Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta dedica pa duna informacion y comparti tocante di cuido y salud aki na Aruba. Awe tardi mi ta super contento di por a invita meneer Gisbert Boekhout hunto cu nos awe. Bon tardi. Bon tardi. Y tambe nos tin señora Shahaira Cruz hunto cu nos. Bon tardi. Bon tardi, con ta bay? Mi ta bay laga cada un di nan introduci nan mes un tiki mas, anto tambe kico nan funcion ta y e departamento eigenlijk, directie cu nan ta traha cune. Meneer Gisbert? Ja, mucho gusto. Gisbert Boekhout, mi ta traha na Directie Natuur en Milieu y e departamento di Naturalesa y Medio Ambiente ta focus riba e maneho y nos ta concepia, nos ta traha, skibi maneho pa minister, pa gobierno riba naturalesa y riba medio ambiente. Wow. Y señora Shahaira? Sí, ami ta e relacionista publico pa Directie Natuur en Milieu y ja, sta un grupo poco chikito pero cu yen energia pa traha pa naturalesa y medio ambiente y spread the good word con pa protege mas. Sigur, sigur. Mi ta kere e trabou ku boso ta hasi tambe ta asina importante. Mi tabata hasta browse pa hasi mi onderzoek riba riba boso website i tin asina hopi tipo di área ku boso ta traha den dje ku anos mes no tabata sa komo komunidat di Aruba. I mi di laga mi ban sinta ku bosnan anto papia un tiki mas di dje over di importancia di e tipo di calidad di naturalesa tambe anto con esey eigenlijk ta afecta un persona su salud, no solamente mental tambe pero tambe e fisico di e persona. Si nos por wak mene ki areanan tur eigenlijk Directie Natuur en Milieu eigenlijk por focus riba dje si bo wak na Aruba? Eigenlijk nos no tin un restriccion di e areanan, e topiconan pa e e cuido of e percura pa e salud di hende, pasobra nos ta no salud di hende so, pero e e bestia, e matanan, e tur full rond di nos, dus cerca, dus riba tera pero tambe den den lama y e con leu nos territorio ta yega, dus nos ta grens na na Corsou un banda, e otro banda na Venezuela y Pa nort nos ta grens na Santo Domingo y Fule Aire tambe ta parti di e maneho of e tereno cu nos ta nos mag nos ta duna conseho riba dje. Y tambe pa wak e calidad di dje. Yes. Y meneer meneer Gisbert a bisa cu ya nos ta rondona eigenlijk door di awa, algo cu ta sumamente importante di nos. Tambe e producto awa na Aruba ta conoci mundialmente, e su calidad tambe ta reconoci cu no solamente turistanan di Merca, personanan di Europa y tambe di Sur America nan ta echt bin anto nan ta bebe di nos awa, anto nan ta manda wow, nan por actually bebe awa di kramchi, e calidad ta asina bon. Y si mi por puntra bosonan, Dikon eigenlijk e kalidat di awa ta asina importante pa nos salud? Awa ta e parti mas esensial pa pa perkurá ku tin bida. Si no tin awa. E ora e posibilidat pa pa percura cu tin bida no ta ey. Dus e hendenan cu ta bay busca bida den espacio nan ta bisa si tin awa, no si no tin awa e ora if it is no e ora nan no ta sigui busca caba. Nos ta un planeta blauw di espacio nos tin Nos tin hopi awa y un gran parti di nos mesun curpa ta consiste of bestaat uit di awa. Awa mes tin pa nos tin diferente funcionnan. Nos, mi ta hopi papia di Directie Natuur en Milieu. E awa di bebe of cushina ta e calidad en berdad cu mester tin e calidad mas halto. E siguientemente dus nos nos ta usa awa pa pa baña of laba paña. Esei ta nos ta usa mesun awa ku e mesun kalidat, pero nos ta usa awa pa otro tipo di kosnan tambe. Dus por ehèmpel ora di laba outo of e kura, esei bo tin no di usa awa di kranchi, awa ku bo ta bebe, pero bo por usa awa di un kalidat mas abou. En esun mas serka ta e awa di airco. E kondens di awa ei, bo por us'é pa bo laba outo kuné. I na kas nos ta duna e matanan awa i en bes di duna nan e matanan awa ku awa di kranchi, e mas mihó ta awa yobida. Tambe tin un tin un otro kalidat. I esei eseinan ta esunnan mas serka, pero si si nan bo bai mas leu of e awa di lamá ta awa salu, un konsentrashon hopi haltu. Generalmente pasobra nos tin koral, koral ke men of nan ta mustra of nan ta biba den un kondishon na unda e sierto nutrientenan ta abou. Solamente den kondishonnan ku ora e ta abou nan nan por krese bon. Nan no ta blikia òf nan no ta haya e alganan riba dje. Asina nan haya alga riba dje òf nan kusa blikia seke men nan ta haya muchu hopi di e nutrientenan den e awa ei. Den subsuelo nos tin un otro tipo di awa, e awa, e grondwater. Na Aruba e e awa ei ta generalmente brak. Seke men ku e e ta un tiki bisa awa dushi e ku tin un tiki salu den dje. E awa ei no tur mata por ku un konsentrashon di salu asina haltu. Pero tambe ora hendenan traha edifisio bo ta wak tin kaminda ku ora bo bo kabi fèrfè en dan e ta kumsa garna òf pólvora. E salo ta esun ku ta ta hasi e diferensia. Dus ku awa e ta hasi e diferensia. Dus nos tin asina hopi diferente uso di awa, tipo di awa i di diferente kalidat. I kada kada un uso tin su su requeriencia, e ta requerí un kalidat diferente. I pa esaki tin sierto di awanan nos ta monitoreá, nos ta chèk ki kondishon e tin. Wow. Ariba esei, mi kier a step in un rato pa agregá na loke Gisbert a bisa. Manera nos tin e damnan na Aruba, nos tin damnan unda ta kolektá awa, di kual hopi kunukero ta hasi uso di e awa einan. Dus hende na, si bo ta, si e kalidat di awa ei ta bon, e ta bon pa e mata. I hopi di esakinan tambe ta wòrdu irigá, dus matanan di fruta, di bèrdura ku hendenan ta kome. Dus e ora ei e kalidat di e awa di dam einan mester ta ta bon tambe pa uso. Dus esei ta otro departamento ta ta enkargá si ku e maneho di e damnan sta Santa Rosa, pero nos tambe tin un ròl den kontrolá e sierto parti, sierto di nan ku e kalidat di awa ta bon. Mi ta kere tambe ku pa hopi hende ora nan ta wak ya e damnan yena ku awa despues di hopi tempu di awaseru ta kai, kual awendia tambe masha tiki biaha, pero nan ta pensa no e awa ei ta sushi pasobra wak na unda e ta, nan ta asumi hopi ta gewoon solamente e awa ku ta bin for di e krantje ta esun ku nan por muha nan mata kuné, laba nan outo kuné, duna nan kriasnan tambe e tipo di awa ei. Pero e ta un punto asina importante ku a bisa ku eigenlijk bo por hasi uso di ban bisa awanan di airco pa muha matanan kual. E ta eigenlijk basta logisch, dus mi nunca asina pensa di dje. Awa di awacero tambe ta algo ku no por hasi uso di dje. Pero ta gewoon mi ta kere hopi di nos, nos no ta pone atencion na esei of wak ku Of e esfuerso eigenlijk pa pone un hemchi pa colecta e awa di e airco, dus tambe y bashele muhe matanan kuné, dus tambe ta un esfuerso, no? Dan hopi hende hopi humano a bira un poco floho. Sí. Y mi ta kere ta mas fácil mene hopi di nos, ya, hende grandi tem de ok, si awacero a cai enton bo auto, miho bo bai spray awa limpi riba dje, pasobra awa di awacero eigenlijk ta bai daña e calidad di na riba bo dak, dus e ta lege frustra. Mi ta mene, pero eigenlijk mi no ta biba cerca di laman, dus e no ta supposed di affect e color di mi auto. Pero gewoon e, e, e informacion cu nos tin cu ya ta fout, cu nunca nos no a bai onderzoek wak si eigenlijk nos ta correct si of no. Sí. Anto mi ta kere tambe pa e uso di awa, cu e parti di higiena tambe, di nos como personanan, si nos step aside di nos auto, cu nos matanan, cu e verduranan, pero pakico eigenlijk e higiena ta asina esencial pa nos usando e awa? E higiena ta eigenlijk bo ta percura pa e pasobra nos ta biba den un medio ambiente na unda tin diferente mi ta bisa cosnan of microbia of bisa ziekte ki nan ta bin riba bo. En si bo no mantene bo mes, si bo no laba bo mes, percura pa bo tin e higiene, e bo por worde afecta. Y anos ta, pa nos por biba, nos ta come, nos ta hala rosea. Pero tin otro organismonan tambe ta come. Y kico nan ta come? Si ora nos muri nos no ta mind. Pero bibo mes tin diferente microbio riba nos curpa y nan ta bezig y si bo no, mi ta bisa masha down to earth mes. Si bo no labe, e ta come na bo curpa y ja, esun mas conoci ta of tambe conoci ta cu ora nos come en e bo no ta skeiro bo djente, tardi of temprano bo ta haya buraco e buraco ta di kico e ta en dan e ta e microbionan cu ta traha hunto cu e comida nan e ora nan tin un fiesta. Dus e higiene ta baño of percura pa spula boca. E ta pa bo mes un bon bo mes un cuido pa e diferente organismonan cu por afecta bo pa nan ta menos of nan no tin afecto riba bo mes. Juist. Mi ta kere ta gewoon cosnan cu nos tin cu sinti cu mas di nos medio ambiente. Ah, si nos ke bai un tiki mas deep, ora cu bo ta bezig cu higiena personal, bo por pensa tambe ariba usa productonan cu ta mas vriendelijk cu naturalesa. Dus ban bisa bo ta usa shampoo bars, no? Y ora bo ta evita e parti di plastic of tambe bo tin awor dus e toothbrush nan cu ta, ja, bo tin pa pensa cu ta di bamboe, dus bo tin pa pensa con pa usa productonan alternativo, asina bo ta menos impacto ariba e medio ambiente, door di ban bisa suciedad. Sí. Mi ta kere hopi di nos por ta bibando den un isla asina chikito, nos no ta pensa hopi di e conan bunita cu a nos mester bai zorg pa cuida di djente. Nos ta ai pa e un problema pa generacion despues di nos, pero nos tin cu bai let op tambe e importancia di nos medio ambiente natural. Dus nos tin algun, ban bisa, hendenan cu tin na mesun kunuku cu ta eigenlijk zorg pa nan medio ambiente ta algo bon manteni, pero anan sa di esey. Pero si nos por splica eigenlijk di con nos medio ambiente natural ta asina importante pa nos salud, con nos lo por comparti esaki? Medio ambiente natural, mi ta comprende, esun cu ta limpi of no sushi. E so awo nos tin un studio cu nos tambe tin un medio ambiente, pero un medio ambiente cu na unda nos tin temperatura agradabel, luz agradabel, nos ta sinta riba un stoel en dus tin diferente cosnan cu ta cambia e medio ambiente aki den, pero pafo of na cas bo tin un medio ambiente na unda cu e factor humano, dus loke nos mes a contribui. Pa acomodá nos mes na cas of na trabou of in e parti den naturalesa cu na unda e factor of loke hende a traha no tin impacto, pero ta loke tin ta e naturalesa riba su mes. En y esey nos ta yama medio ambiente, unda nos ta, tur cos loke ta rondona nos ta e medio ambiente e momento ey. En ja, na e momento aki, por ehempel, e temperatura y e luz nan ta di un condicion cu ta rustgevend. Mi ta supone cu esey ta e ambiente cu bo ke crea y transmiti tambe. Den naturalesa tambe tin esey. Si nos bay den un cueva, e cueva ta chikito, ta scur, en e ora bo curpa mes ta sak den otro pa bo bay pas den e lugar. Pero si bo bay, por ehempel, bay cana riba beach, bo ta na Eagle Beach, bo ta cana riba beach y di un banda pa otro banda, e tambe ta duna bo un sensacion cu ta calma bo. E ta asina habri e santo, e lama, e zonido, e paisahe riba su mes. Dus e ambiente of e medio ambiente cu bo ta den ta duna bo e ambiente cu abo ta sinti, bo ta experiencia, pero bo ta wak, bo ta hole, bo ta, ja, bo ta experiencia. Y e parti ey e ta traha riba bo, den bo gemoedstoestand, dus e manera cu bo ta sinti, pero tambe den bo curpa bo mes, si bo ta sinti relax of tin cierto parti cu ta asina, si bo encontra bo mes den mondi y bo ke bay un camino cu tin puro sumpiña so, en e ora bo ta bira hopi mas cauteloso. Dus e bo mente ta e ora bisa pa mi no esaki no, esey no, esey. Y na beach bo no tin esey. Bo no tin e experiencia of e sensacion cu bisa mi mester tin cuidado pa un sumpia of algo asina. Dus e medio ambiente ta besides e ambiente cu ta trece, e ta necesario pa nos hala rosea, weet je, nos come, awor nos ta pidi awa, nos loke nos ta bebe of nos ta baña. Tin e ta genera, e ta produci, e ta duna, e ta crea un espacio pa diferente actividadnan civico of cultural of caminda cu bo por traha bo cas of traha un negoshi, edificio. E medio ambiente ta duna asina hopi servicio na nos cu a nos mes ta bisa nos ta cambia dreche na nos smaak. E un mas natural, ta un mas barata. Nature is for free. And whatever we do, we construct, is an investment. Nos cas, caretera, edificionan, y bo mester mantene. Naturalesa ta haci. Por esey nada ta interesante topico. Ami ta, mane pa ami, environment natural. Pa mi natural kiermen paso mi tin mas un pasion pa ta den mondi, zeg maar, cana den naturalesa. Pa mi esey ta e natural, pero mane cu Gisbert ta explica, tin diferente tipo. Natural e ora tambe ta bin ora cu mi ta den naturalesa, mi ta sinti mi mas relaha y nos ta bay den grupo, nos ta medita. Dus tur esey nan ta contribui eigenlijk pa mi persoonlijk, un poco apart di mi trabou, pa mi mental health. Dus pa mi ta un tiki mas relaxed ora mi ta na cas, dus pa mi tin e balans eigenlijk. Di go back to nature y find myself, y ta un poco mas rustig eigenlijk. Y mi ta kere tambe pa e si nos pensa den area di turismo, cuanto hende nan ta pan bisa, si no biba na Hulanda, ami mes ta biba na Hulanda, anto bo no ta echt wak. Un laman of e solo, e calor, e hala rosea cu nos tin akinan den Caribe cu ta echt ban bisa bo ta zone out, bo ta sinti bo bo mindset ta asina relaha, bo ta gewoon un minuut pa check in cu bo mes. Pero si bo ta na un caminda cu por ta tin gebouwnan so, bo no ta wak un mata ta waya mescos cu akinan cu e frescura, e ta duna bo un tipo di stress tambe cu bo ta mira ok e ta un ongoing bo ta gewoon traha di trabou pa skol etc. Anto bo ta keda move on a very fast paced lifestyle. Pero akinanan mi por ta asina hopi gestress ku trabou of responsabilidatnan kas, e momento ku mi a gewoon sali pafó, ma wak esona mi ta bini I'm fine. Mi ta dus tur esakinan ta hunga un ròl asina importante ku p'esei Aruba ta admira full rond di mundo ku nos ta asina un tin un naturalesa asina bunita ku actualmente hopi hende mas ta bay hike, dus bo ta wak hendenan ta hike for seis ora mainta, djasabra, djadumingo, anto mi ta echt admira kon hendenan ta tuma e tempo pa bisa nan ta bay conoce partinan di Aruba extra, nan ta wak kiko naturalesa tin di ofrece, dus no solamente pensa ku e boanan ku por ataka mi den mondi, pero kosnan asina ku bo ta echt bisa ku e ta algo di admira. Y tambe ta importante pa protege esakinan si nos kier mantenele tambe. Dus pa nos tin e parto cu ta wordo considera untouched tambe, pa mantenele tambe di e manera ey. Esey ta algo cu e Directie Natuur en Milieu tambe ta responsabel pa haci pa mantene cierto areanan protegi? Den e forma di traha maneho pa percura pa esaki si. Ta nos departamento ta skibi of proposicionnan of ta argumenta pakico un area of propone pa e bin den remarke pa bira un area protegi, sea den lama of riba tera. Dus nos ta describi e rason. Nos mes no ta hacié, nos no ta un uitvoerende instantie. Si si tin diferente otro departamento of of ya hendenan nan kier hasi algo en dan e ora segun e kanalnan ku nan ta entrega nan petishon a nos ta esun ku ta wak ta bai wak i ta duna rekomendashon ku pa bo pasobra antes e common practice ta bo ta rosa un tereno y de llena nan bo ta cuminsa e maneho cu nos ta nos ta bay den dje ta cu no tur cos mester wordo rosa pa bo traha bo proyecto, bo cas, e caminda of e hotel. E nos ta yama build with nature. Tin parti di e naturalesa no necesariamente mester bay pa abo traha bo cas, caminda, hotel of edificio. E mas miho lo ta si nan bay hunto. Y esey ta e direccion cu nos como pais ta bay, pero mundialmente e hendenan of beleidsmedewerkers den paisnan nan ta busca con pa haci esaki. E hende en general a distancia nan mes asina hopi cu door di no worry of no incorpora naturalesa den e proyecto of e bida general e tin otro problema cu ta cu ta bin cune cu hende no eigenlijk no a expect esey y mas bo ta incorpora naturalesa den dje mas e palabra cu awor bisa caba mas balansa bo bo ta biba bo ta bo ta bo ta richt in e pais. Tin si nos dor ku mi ta haña e ròl ya di protokòl anto e beleidnan ku ta asina importante ku bo pone nan in place pa asina otronan lo por ban bisa aktivá e e e e kuratief plan, dus e maneho pa kon pa make sure ku e beleidsnan aki kana bon. Pero tin sierto kosnan ku nos tin ku pensa tambe ku ta risiko pa nos mes si nos wak den e área aki, dus algu di naturalesa dus i nos medio ambiente ku por ta risk factor pa nos. Tin diferente partinan ku ta un riesgo. Riesgo ora ora bo tin polushon. E polushon ta ora hende ta trese algu den un ya den un área na unda e no supose ta òf den un konsentrashon ku e ta dañino. Esun ku mi a menshoná kaba ta ora hendenan kita kosnan. Rosamento of catch, dus overfishing, ta un di nan tambe, bo ta saca mas cu e sistema mes ta regenera. Y un disturbio, dus den un espacio ora ya cosnan worden kibra, pero nan ta worden laga na e locatie, no ta worden kita, pero e ta un disturbio. Dus tin diferente manera of tin impacto riba naturalesa, medio ambiente. Y cada un tin su mesun riesgo. Riesgo ta eigenlijk algo cu bo por midi, compara cu ora algo ta vulnerabel, ora hende ta vulnerabel, nan ta core riesgo di algo. En e riesgo di daño na naturalesa, kiermen cu si nos bay back na e parti di higiene, tin asina hopi uso di productonan cu nos ta usa intencionalmente pa haci limpi, cu ta causa cu microbionan nan tambe ta cambia. Y mas nos usa un producto, mas nan cambia, despues e producto no ta bay ta efectivo mas. Por ehempel, pa bo haci e mesa limpi, of pa bo haci bo man limpi. En e ora toch bo ta wordo afecta, bo ta haya un impacto cu bo no ta desea. Y esey ta cierto uso nan di cierto productonan cu ta eigenlijk pusha e seleccion di cierto microbionan un caminda cu eigenlijk nos no kier. Nos, dus como comunidad humano, nos no kier. Pero ta conta pa bestia y mata tambe, mesun cos. Nos ta usa cierto productonan of nos duna bestianan cuminda of duna nan awa y nan ta worden pusha den un direccion cu eigenlijk en bes di bira mas saludabel, nan ta bira mas malo. Dus e ta depende con nos mes ta anda, kico nos ta haci, con nos ta usa cierto productonan. Producto biologico, pero tambe productonan kimico. Y e riesgonan aki, pa evita esaki, bo mester tin conocemento. Conocemento den e sentido cu if you are aware of a risk, you can do something about it. Pero un hende cu no sa, e ta crusa caminda sin wak rond cu auto por dal e. Dus e conocemento cu tin un riesgo, esey ta e prome stap. Y nan bo ta sigui cu e ta depende e diferente factornan cu ta sigui. Ki tipo di kimico ta, unda ta wordo usa, con ta wordo usa. Y e conocemento di e persona mes. Esey ta bisa na cas mes, bo tin diferente producto y ora pa percura pa si, un lugar cu ta limpi. No mix, traha bo mes un cocktail en dan Dico, no? Mi producto. Boom. Yes. Si, eri pa nos touch esey tambe mene kiko a nos eigenlijk comunidad di Aruba lo por hasi pa preveni sigui daña nos naturalesa, nos medio ambiente y cosnan cu nos sa cu ta bay beneficia nos, anto nos ta aprecia asina hopi awor aki. Kiko tambe ne ban bisa uns five tips that we can apply starting today? Shahaira, cuminsa awor cu algun dos tips, hopi practico. Dus, Este di recrea, di naturalesa. Ta? E shampoo bar cu bo por usa. Nos como hende despues haci hopi pa cambionan na cas mes, dus cosa cambia bo manera di come, incorpora mas ja, fruta, verdura, tambe producto di higiena, cambia e cosnan cu pa ela menos suciedad, no? Pa bo tin menos di esey, por ta composting, colecta awa, ja, kiko, tin, asina hopi select, ban bisa, na cas loke nos ta haci ta colecta e jars nan, dus, glass jars, anto asina geef door na otronan cu ta usa manera pa traha saus of zo, of como Tupperware, en bes di ta invest in plastic Tupperware, nos ta usa e glass jars nan pa warda, ban bisa un leftover pa freezer e. Dus asina bo ta tambe channel e diferente. Manera waste streams bijvoorbeeld. Anto, por duna un otro uso. Si. Mi ta kere awor aki tambe ku bijvoorbeeld e mason jars ku tur hende ta bini, en bes di buska un cup di plastic, bo ta gewoon usa bo mason jar pa bo bebe awa den dje, of si bo ta besti un batido di un fruta berdura natural, bo ta usa bo mason jar, e ta ya e ta di glas, e ta wanta hopi tempo, ta bo por gewoon hinke den frigidèr bek, sak'el, bo por bo ta mantené limpi. Pero tambe un ku Shaira a menshoná tambe e toothbrushnan ku tin e reusable ones, esunnan di palo tambe ku ta un ku bo ta echt wak ta bira more common tambe pa hende hasi uso di dje. Tambe mi ta kere mane companianan mester tambe busca e productonan ei, nos ta isla, dus manda busca e productonan ei pa hendenan haye pa cumpra tambe, paso akinan bo tin mane echt bai dig in na unda of bin cu nan di afo, pero tambe bo tin otro cosnan manera menstrual cups, no, y esey ta yuda asina hopi, mane nos como hende muher por haci cambionan. Ya, tambe diaper, bo por cambia, bo por cambia pa cloth diapers, mandi bai bek den tempo. Pero tin otronan cu nan a traha awo cu ta mas, bo por manehe mas, laba nan, etcetera, mas facil cu antes colga broek, etcetera. Pero tin hopi conan cu nos por, cu nos por cambia den nos day to day life pa yuda e medio ambiente un tiki mas. Mayoria di e ehempelnan aki ta going circular, hè? Dus en bes di usa algo pa bo tir'é afó, esaki ta usa algo i pens'é, kiko mi por hasi ku e pòchi aki? Mi por hasi algo en dan that's going circular. No tir'é afó, pero dun'é un otro uso. Pero pa tin diferente fenómeno ku ta, en dan ahora mi ta hasié vanuit e problema. Si nos ke adresá kambio di klima, bo ta hasi otro kos. Tin sierto kosnan ku nos ta hasi na kas òf nos no ta hasi mas. E pa mi no bisa e bieunan, nos grandinan antes, nan tabata posishoná nan kas e bentananan na un manera ku e bientu ta flow masha naturalmente mes i e ta perkurá pa e kas ta keda friu òf ta keda na un klima agradabel. Lokual nos a distansiá di dje i hopi kas ta será òf ta posishoná un kaminda ku difísil e ful e kas por haya e ventilashon aki. E ventilashon e ta trese un temperatura mas agradabel, pero ku COVID tambe nos a ripará pa ventilá bo kas ta pa perkurá pa bo tin aire limpi i pa bo no keda akumulá en dan nos ta hasié pa COVID, pero e por ta pa otro kosnan tambe ku ta akumulá. I hendenan ku ta tin e ofishi di verf, nan ta ventilá na unda nan ta traha, pero si bo ta hasié un bes pa aña bo mes, perkurá pa bo tambe tin ventilashon, pasobra si no abo ta hal'é aden. Dus tin diferente vanuit diferente punto di bistanan hende por hasi asina hopi kos ku ta e ta tuma tempu pa rethink. Kiko mi por hasi diferente pa e ta mas mihó pa mi mes, pa e siguiente generashon òf pa mi tin menos problema di algo, en dan, you name it. Tin, ja, tin diferente. No nos so ta sinta òf ta pensa òf nos ta anda, dus tin mas hende òf komunidat òf paisnan ku tambe a adresá diferente di e challenges nan kaba. Tin kaminda ku Aruba ta kana dilanti, pero tin kaminda ku hopi pais òf komunidatnan ta kana dilanti i nos por siña di nan ehèmpelnan. Dus di tuma tempu pa para ketu un ratu, bisa, mi ta dispuesto pa kambia i kiko mi ke bai kambia òf kiko mi ke bai mehorá algo en go for it. Si, esei mester e mindset change, no? Mane di hopi kos ku nos no a adaptá di nos grandinan, tin kona ku nos sa miho awa kon pa hasi miho ku nos grandinan, dus e ta eigenlijk take best practices di kada generation, anto tambe pas'é over pa e generashon ku ta bin, pasobra nan ta hopi krítiko, pasobra nan si ta bezig ta wak kon e koki lo afektá nan down the road, anto a nos komo grandinan eigenlijk no ta bezig ta tuma akshonnan drástiko awor kinan. Pa nan futuro. Dus nan kada biaha ta bira un tiki mas mondig. I esunnan mas difísil pa kambia ta eigenlijk e mindset di e grandinan. Pasobra ya nos ta set in our ways, etcetera. Pero e yòngnan, e hóbennan ku ta bini awor, nan ta nan ta willing to change, they are learning. So, kiko mas bunita ku pasa pasa nan e e best practicesnan i huntu hasi kambionan pa e naturalesa i e medio ambiente. Sí, mi ta kere tambe e e tipo di beleidnan tambe ku na directie boso ta bezig ku ta eigenlijk pa implementá e sierto kambionan aki ku ta importante pa e generashon ku ta bini despues. Pasobra nos ta apresiá tur e konosementunan i e balornan tambe di nos hende grandinan ku a siña nos down the road, pero e plan ta ku nos bai si nos bai keda den e método asei por ta nos no ta bai tin e pa e tempu pa gosa loke nos tin aktualmente, dus nos tin ku pensa gewoon pa den futuro y mi ta contento tambe cu e generacion mas young nos ta become a bit more self aware di kico nos tin actualmente, will we have that in the future, yes or no, what do we have to do to adapt and make it possible pa e producto cu nos tin ta become algo sustainable of algo cu nos tin cu bay cuida di dje tambe. Y mi ta kere nos ta bita nos ta let op hopi tambe ban bisa di E air pollution ta un di nan, e comimento tambe mas natural, dus bo ta wak hopi mas hende young ta ya birando mas kunukeronan, dus kon pa planta, e calidad di awa tambe ta algo ku ta asina importante ku ya ban bisa awor aki ami tin ku bai implementa di no laba mi auto ku e awanan gewoon di ya di kramchi normal, pero hasiel ku Awa di awacero, dus pon mi bucketnan di un manera safe ku mi no ta bai krea dengue na mi kas. Pero kosnan chikitu ku nos por apliká tambe. I manera Shaira a bisa tambe ku bo a bisa di e skeiru djente, di e shampoo ku mi lo por hasi uso di dje. Si mi haña yu, kiko ta e tipo di, en bes di usa diapersnan, kiko ta e otro materialnan ku mi por hasi uso di dje tambe pa asina nos ta ya. Crea menos uso di plastic of cosnan cu eigenlijk of single use products nan. No, great. Mi ta hopi hopi contento cu eigenlijk directie tabata aki nan hunto cu nos pa duna nos eigenlijk un tiki tips over di kico nos por cuminsa adapta. Mi ta sigur cu nos lo invita bosnan mas biaha pa papia di diferente perspectivanan pa nos echt break down den cada area kico eigenlijk tur ta boso rol y con esaki lo por bay wordo cambia. Anto mas tips tambe pa e generacion cu ta te actualmente esun ku ta bin den futuro. Y si tin un mensahe pa nos comunidad di boso tur dos su banda. Gisbert, tal bai, mi ta kere ya a aporta bastante. Gisbert, ultimo palabra. Un, un mensahe ku mi kier bring across ta ku mare tur dia ta aña nobo. E ku esei mi ke bisa ku ku aña nobo nos ta reflehá riba e aña ku a pasa i nos ta look forward pa e aña nobo. I tur dia nos por wak bek loke nos a hasi, nos loke nos no a hasi, pero nos por wak bek, nos por wak dilanti tambe kiko nos ke bai hasi. En e e stap bo bai den den e mañan tur hende ta desea pa e mihor. En pa naturalesa y medio ambiente tambe mesun cos. Sí. Pensa un rato, check y tuma e stap pa duna un aporte na naturalesa y medio ambiente pa bo mes, e next generation. Y ya pa nos pa nos no ta solamente one happy island, pero un clean and healthy island. Sigur, sigur. Hopi, hopi danki pa boso bishita awe. Nos lo ta sigur ku boso un otro biaha. Esaki tabata Chasing Health, anto pasa un felis atardi. Ayo. Ja. Ayo.